Ay. Eso de aquí, bueno, estou vivindo aquí, que se supón que están facendo? Unha concentración. Ah, unha concentración, non é unha festividade, é unha concentración só. Unha Ah, concentración. San a dar unha volta Sí. e Vale. e reúnense así. Vale. No, es que pensei que ao mellor había un evento, unha festa que estaba relacionado co patrón dos coches ou algo. No. Venga, hasta luego. Mira, tú puedes quedar un poquito o pa allí o pa allá. No, allí, ahí sí no también puedes, eh. No, mellor aquí, porque así saemos os ríos mellor. Si pode ser. Por aquí xa non siguen, que se chocan comigo. Vale. Ai. Ui, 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 ui. Hai que puxar. Hai que deixalo aí. Calma, que se pon nervioso o coche. Arranca ben. Vale, Marcial. Están aparcándolos aí abajo, eh. Estaba xente. Ya, este donde deixou o coche? A porta ao revés. A porta ao revés. Ten o billete aquí, perder aínda ten o fijo. A ver, pesaba un día toda a hostia lá, desde aí por aí abaixo. Sí, pois eles quedaron aí abaixo, non sei en donde. Hai algún sitio onde poden quedar. Bueno, que vaya gracia. Pois mira, ya llevo esto y ya vamos bajando porque van a ir al museo ese. Vamos, dejamos Vamos a ver os coches aí abajo. Como quieras tú, eh? Claro, si non quedan inéditos. ¡No se me amontonen! Cuando la gente paró, se van a Ala, vamos para abajo. Cuidado con los coches. Sí. Pa aquí, pa aquí, pa aquí. Pero es que nos gusta correr. No, porque hai aí el aperitivo. Aí como me tengo que ser. Soto Labrego. Ah, pues vamos, vamos alá. Claro. Venga. Venga. Vamos, anda, vamos de tomar unha caña. Vamos de tomar. No, ella hace vídeos también. ¿Verdad? Tú eres... Dale, dale, dale. Ayer había rapaces de Pa, podo cazar co Agarraron un balón Sí, é moi igual. Estaban comigo, Quito esto non vai a ser, quito esto non vai a ser. Madre mía. Dai, dai, dai. Me cago en Dios, moito que me lleva. Que pagas la cámara? Que pasa ahora? Falta, canto, 61, claro. Canto, si xa hai coches ou non, non sei. Faltan o mecánico que está ocupado. Vai tirar todo. Sí, mismo. Participar na cuarta xuntanza no memorial do noso compañeiro falecido Antonio Zapata. Que estiñamos uns días preocupados nas solicitudes das situacións. Caqueao. Cúrreme. Rapaz, que penso? A ver si dá o viño. Sí. Todo. Por aí, todos. E es de Cancún e de... Rechazamos a nadie por momento, que non podíamos, por tema de permisos, seguro, de espacio, sobre todo. Pero bueno, moi agradecidos, quedaron fora amigos e conocidos porque non podíamos máis. Pero bueno, digamos que o tempo lle un momento desto que nadie se esperaba. E bueno, por eso, moi agradecidos. E bueno, gracias a todos por ter venido. Non chore, home, non chore. Emocionouse, eh? A intención é que todos estiverades a gusto, é que todos disfrutades dun día de clásicos aquí no Concello de Pontevedra, Concello de Allariz e Concello da Barranca, como foi este ano. Este ano, temas que me deu un dolor de cabeza tremendo conseguir o permiso, as exigencias foron demasiado grandes, e bueno, ahora mismo diría non fago máis, o ano xa veremos. Nos centrámonos, temos a subida ao Padrón, este ano é a quinta edición, pertenece ao Campeonato Galego de Montaña, damos moitísimo traballo, e creo que O cinco. Primer premio, que é un vale de Nissan Rogue Ourense, un dos nosos patrocinadores oficiales da subida, que colabora neste evento tamén, que sería un vale de aceite e filtros para un vehículo. Sería en Ourense, Nigrán, Vigo, donde teñen concesionario. Entonces, o agraciado do vale 138. Enhorabuena. Non quepa moito. O número 8. Lá, lá, lá. A Castro Cantores que se 2, 1. E outro para o número 29, 2, 9. Señor Osorio. Arriba pa aquel que así mira pa acá. Eu por que quero facer dese lado? Ou lo deixamos? No, non decidimos. Si mira o que estaba dela. Siguiente reclamo. Garrafa leva aí. Ángela, mira pa cá. Número 23. 2, 2, 3. Siguiente premio, 1, 2, 7 herramientas. Para os números. Oye, qué casualidad que reventó ayer el rallador, ¿no? Siguiente premio, 2 set de destornilladores. Final, final. Va claro. Xa tes ferramenta nova pa esta semana. No, xa 2 años. 119, 1, 1, 9, 159, 1, 5, 9. Paso, paso. Joder, Sí, está claro. Es distinto. Aquí hai que tener enchufe, non? 51, Foto, foto, foto. 35. Saliu! Bueno, os que faltan non desesperedes, que queda por sortear un pinche. 7. 155. 111. Ole, ole. 173. 173. 71. 71. Ah, non vai. Que hai unha caixa de... Madre mía, é para cos fotos. Veña, veña. Tío, aí non que vai o mío. Unha caixa Non chove tanto. No, non que están chamando auga. Madre mía. Todos os do paraguas aí. Espera, espera. Os do paraguas todos aí. Quietos paraos. Quietos paraos. Ei, ei, ei. Vai pa. Foto. Polo rego. Falta 114. 1, 1, 4. Ah, por eso van pa aí. Para abuelo. No, antes de Santiago. 114, non está por aí. Pois. 1, 1, 4. Suplente, suplente. O 114 do Mocache 79, de Roberto González Jacobo. Está por aí? Vaya, 114. Non entendo. Vamos ao 103. Como non chove. No, 114 sí. Mañá chove, me cago. Como outros anos a xente non se entera, temos anotado que coche 103, 1, 3, 0. E o número 10, 1, 0. O número 10. Sí, é o número que hai. Aí están as tres eleccións. A bolsa, que se vexa a bolsa. A bolsa. O 99, 9, 9, 12. Non é meu. De Santi. Mira. Cuidado con la cámara que pode romper, que está la Maite aí. Oye, los hermanos. Que nadie se mete contigo. Adiós, cámara. Espera, Va de espera. escoller, eh. Oi, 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 oi. Ai. Pasa, pasa. Pasa, pasa. 181. Agustín, eso darlle un. 80, 80, 80. Así fresquiña, eh. Como sabes? Non pasa. 16, Foto grupal, foto grupal. Vamos. Foto grupal. Isto é para todos, non? Eu Ben, hai varios clubes aquí representados. Club 44. Sí. Clásicos Salguso, que se mal non recordo, 8 de junio, a súa concentración. Autoclásico de Vilasacra, Clásico de San Cibrao de Campiñas aquí ao ladiño, a súa concentración mañá, unha banquiña pequena que para botar un depósito de parabrisas que dá para 4 litros, e tamén un moto de limpiafrenos. Todo eso é gracias a este señor. Javier Isaac e Luca Barón. Ademais, levou furgón mecánico, por se algún se fía algunha avería tal e cual, estaba el para o rescate. Entonces, pues bueno, era agradecer, colabora neste evento, colabora na Xunta na Coruña, socio da hostelería, e moitas gracias. Se non tiramos o lado, pois, o Alpinche Historia de Ourense. Bueno. Como a Antonio lle gustaba o compañerismo, por desgracia, nos quedou este trofeo. Personalmente escollín a persoa que vamos a entregar por o que fai polos clásicos, organiza tamén pequenas xuntanzas con amigos e demais, e non é premiar só el, é que será un nome desa moto antigo. Entonces, que pasen a recollerlo moi divertido. Ermisindo Millo. E que veña a súa familia, súa filla, e máis, que participaron en varios coches. Entonces,. Queda un grupo máis numeroso. Bueno, xa o 5 de maio, e bueno, todo tuyo. Hola, boas tardes a todos. Nada, recordarlles os que queiran asistir á nosa segunda xuntanza de clásicos, están as inscripcións abertas e temos cabida todos os que falta, vale? Están os cartéis por aí postos, as indicacións, e agárdovos a todos o 5 de maio en San Cibrán. Gracias. Bravo! Bueno, temos aquí a representante de Clásicos tamén de Caldelas. E bueno, cóntanos, conta un pouco a vosa concentración de que trata e cando a teredes. Bueno, unha jornada de casa, nacimos e faremos a nosa segunda xuntanza no mes de setembro, probablemente o día 1. Pero bueno, de todas maneiras, aínda non está a data pechada, informaremos nas redes sociais para estar con nós. Vale. Estarán algúns con su sopa e demás. Pero bueno, moitas gracias, boa viaxe.